Къуръанан меттиг муха ло цо Къуръано? Цуьнан мах муха хадабо и Къуръан ша доссийначо? Уггар лакхара вай ладугӀур долу меттиг цу Къуръанан меттиг дийцича, иза я Къуръан доссийначуьнгара, я вуьшта аьлча, цу Къуръан чуьра, цу Къуръано муха дуьйцу Къуръан хьовсур вай. Ткъа цу Къуръанах боху юха АллахӀа, цу Къуръан чохь, кхечу агӀор аьлча, цу Къуръано дуьйцу вайна и Къуръан муха хӀума ду, таханчу вевзанехь вай дийцина долу «هدى ورحمة». И Къуръан нийсо ю, дийцира вай цунах. Цунна тӀаьхьа боху АллахӀа: «ورحمة», къинхетам бу и Къуръан. Къинхетам бу и Къуръан АллахӀера дерриге а адаман нагахь цу адамо дӀаэцахь, и адам цунах кхета а кхетахь, и шена къинхетам буй кхетта, цу адамо и тӀе а эцахь, цуьнца ийман дилларца, цуьнца Ӏамал ярца, тӀаккха бу и къинхетам. Амма цунах букъ берзийначунна, цунах дӀавирзинчунна бац и къинхетам. Цундела цунна тӀаьхьа АллахӀа билгалдо, хьанна бу и къинхетам, «للمؤمنين», муъмин нахана аьлла. Цу Къуръанах тешаш боцучу нахана бац и къинхетам. Цу Къуръанах букъ берзийначу нахана бац и къинхетам. И Къуръан дӀатесначу нахана бац и къинхетам. И къинхетам цу Къуръанан тӀе бирзина, цу Къуръанаца шайн дахар дина бехачу нахана, и Къуръан ийманаца, шен цуьнца Ӏамал ярца, цунах тешарца, цо бохург кхочушдарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца, цо хьарам динарг хьарам ларарца, цо ваджиб динарг и тӀеэцна леладарца, иштта цу кепара цу Къуръанаца вехачунна, цунна бу и Къуръанна къинхетам. Ткъа и Къуръанна къинхетам хилар, и дац и Къуръан деккъа хьуна даийтина цу хьан эхартнекъаш нисдеш, цу эхартахь хир долчу хьан дахар, и дахар хьан ирсе дан деккъа цунна даийтина дацара и Къуръан. Мелхо цу Къуръано хьан ирсе деш, кху дуьнен чуьра дахар а цхьаьна, эхарт дахарал а хьалха цу Къуръанаца хьо ваьхча, цу Къуръанаца хьан хилча ийман диллар, цу Къуръанаца хилча ахь нисдеш хьайн дахар, хьайн дерриге дахар белхаш, хьайн хӀора дийнахь тӀехьийзалуш долу дерриге гӀуллакх ахь хилчахь, цу Къуръанаца нисдеш, тӀаккха оцо ирсе веш, кху дуьненахь цхьаьна, эхартахьчул а хьалха цу эхарт хьо дӀакхачале. Къинхетам бу и Къуръанна, АллахӀа цу Къуръанаца ваийтина волчу пайхамаре ма-аллара, цунна хьокъехь доссийначу аятехь АллахӀа ма-аллара: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Оха хьо вахийтина а ма вац, элча вина, оха хьо вахийтина а ма вац цу нахе дин дуьйцуш, и Къуръан эцна, Делера хаам эцна, хьо вахийтина а ма вац, боху АллахӀа вай пайхамаре, «إلا رحمة للعالمين», дерриге Ӏаламах къинхетам беш а бен. Дерриге Ӏаламах къинхетам бархьама, и дерриге Ӏалам дархьама ирсе дуьненахь, эхартахьчул а хьалха дархьама, цуьнан вахийтина вара хьо, бохура АллахӀа вай пайхамаре а цхьаьна. Ткъа цу пайхамар деанарг, цо деана долу Къуръан, цуьнца ийман дилларца, вай билгал ма-даккхара, цунах тешарца, цуьнца Ӏамал ярца, цо бохург къобалдарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца, цуьнан дозанаш лардарца, цу кепара цу Къуръанах, цу Къуръанаца ийман диллина цу тӀевирзинчунна, тӀаккха и Къуръан ша къаьстина, тӀаккха и къинхетам а бу. Амма цунах букъ берзинчун элча хьуна ваийтина валахь, дерриге Ӏаламан къинхетам беш далахь, тӀе ца ийцира-кх и дерриге Ӏаламан. Дерриге Ӏаламан ца ийшира-кх и къинхетам. И дерриге Ӏаламан ца хиира-кх, ца кхийтира-кх иза АллахӀа шех бина болу къинхетам. АллахӀа цу жоьжахатех хьалха даха шаьш лерина хилар, цу жоьжахатех хьалха болу некъ цу АллахӀа шайна битарна, и билгал баккхарна, и некъ бовзуьйтуш, шен некъ бовзуьйтуш, ялсамани юьйтуш, ялсамани кхочун болу некъ буьйцуш ша ваийтина элча къинхетам беш хьоьх, дерриге Ӏаламах цхьаьна къинхетам беш ваийтина волу элча, и къобал ахь ца динехь, и тӀе ахь ца эцнехь, цунах букъ ахь берзийнехь, тӀаккха и Къуръан хьуна къинхетаме агӀо пайде ца долу-кх иза, хӀунда аьлча ахь букъ берзийнера цунах. Ахь дӀатесинера иза. ТӀаккха цу тӀера хьан дахар а хуьлу, хьан дахар а хуьлу дерриге ирс довий, хьан дахар а хуьлу дерриге беркат доцуш шеца, цхьана а лелош долчу хӀумангахь и беркат хьуна ца карош. ТӀаккха хьан дахар а хуьлу дерриге хӀума дуьхьал даьлла, цхьа а хӀуманна тӀехь аьтто ца хуьлуш, цхьа а хӀума дӀа ца доьдуш, мелхо а хьан дахар хуьлу декъа цу тӀехь чекхдолуш доцуш, хьан дахар хуьлу мелхо а хьан и лаг Ӏевдинчу санна сингаттаме, и лаг Ӏевдинчу санна хьан сингаттаме, гӀайгӀане, балане, кийрахь боданца даиманна, даиманна цу кепара хуьлу хьан дахар, цхьа а хӀуманна тӀехь хуьлуш я аьтто боцуш, хӀунда аьлча и дерриге а дара цу Къуръано хьуна билгал дина, цу Къуръано хьуна дийцина: «من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Шен динах дӀахьевзинчун, шен Къуръанах дӀахьевзинчун дахар хала дийр ма ду ша, аьллера АллахӀа. И дахар хала дийр ма ду бохург ахь ма тида иза цуьнан цхьана маьӀнаца, цу юкъа мел догӀуш долу маьӀнаца, цуьнах, цу юкъахь мел хила йиш йолу я цу дашах схьа мел кхеташ долу маьӀнаца догӀуш ду и аят. Вуьшта аьлча, и дахар хала дар аьлча, хьан болх хала бар, хьан вахар-вахар хала дар, хьан дахар хала дар, хьуна рицкъ даккхар хала дар, хьуна дуьнен чохь дахар, ваха хала дар, хьуна доьзалца хала дар дац декъа. Мелхо и дерриге а, и кхидӀа мел дерриге а ду цу юкъа доьдуш. Хьан дерриге хӀума, хьан дерриге хӀума до АллахӀа хьуна хала. Ахьа ког мел боккхуш долу хӀума, ахьа куьг мел кховдош долу хӀума до АллахӀа хьуна, дерриге хӀума хӀара дерриге суна дуьхьал даьлла хилла аьлла хьуна тарлуш, хӀара дерриге суна хӀуьттаренна арадаьлла хилла аьлла хьо шеконе кхоллалуш, цу кепара хуьлу и дерриге хӀума хьуна дуьхьал даьлча санна дац иза, даьлла ду иза хьуна дуьхьал. ХӀунда аьлча и дерриге хӀума АллахӀа хьуна муьтӀахь дина кхоьллина дара. И дерриге хӀума АллахӀа хьан дуьхьа а кхоьллина дара. ТӀаккха а вай ма-дийццара, малх, бутт, бист кхаччалц цхьаьна, и дерриге даккхий Ӏаламаш цхьаьна АллахӀа хьуна хьан дуьхьа, хӀоккхул жима адам кху латта букъа тӀехь лелаш долу, и даккхий кхолларш, и даккхий Ӏаламаш АллахӀа хьуна стигалш цхьаьна, хьуна хазъеш, цу стигалахь седарчий деш аццул даккхий, аццул исбаьхьа, аццул дукха и седарчий, и стигал дӀаюьзина. ХӀунда? Хьуна дуьхьа кхоьллина, хьуна некъ бовзийта, хьуна стигал хаза а хилийта, малх, бутт кхоьллина иштта хьуна хьан дуьхьа, иштта дӀа АллахӀа и дерриге хьуна кхоьллина, хьуна муьтӀахь дина долу, АллахӀа и дерриге хьуна юха дуьхьал доккху, цу Делан динах хьо дӀахьевзича, цу Делан Къуръанах хьо дӀахьевзича, хьайна тӀера бедар а цхьаьна хьуна мостагӀа хуьлий дӀахӀутту. Хьайна тӀера бедар а цхьаьна хьуна дуьхьал юьйлу, нийса куьг чу ца нислуш, нийса кач дӀа ца нисбалуш, я цхьаъ ечу, я цхьаъ кхин хуьлуш, бес-бесара. Бес-бесара хьуна тӀеӀитталуш долу, хьуна нислуш долу, хьо ца кхетарна, хьайна ца довзарна, ахь терго ца еш, я ахь тидам ца беш долу хӀуманаш, уьш и дерриге а ду, иза хьуна АллахӀа дуьхьал даьккхина, хьуна муьтӀахь долчеран даьккхина, АллахӀа кхин шена пурба делча, кхин шена пурба делча, я хьан тӀе юдугӀучу бедаро а цхьаьна хьо хьан дегӀ къовлур доцуш, я хьуна йовхо цо лур йоцуш, я хьан дегӀа тӀехь и бедар соцур а йоцуш, и хьуна дуьхьал дер долуш, АллахӀа шен кху дуьнен чохь хӀоттийначу низамах доха йиш ца хиларна, цунна дуьхьал дала йиш шен ца хиларна, иза оцу хьолах, оцу дозанах дехьадала йиш йоцуш дуьсу, амма и шен аьтто, и шега хаьттина далахьара, иза оцу хӀуманна тӀехь цхьаьна, оццул а цхьаьна, и хьуна дуьхьал дер долуш, хьан бедар а цхьаьна, ахь юург а цхьаьна, ахь хьо дӀавуьйш болу хьан мотт а цхьаьна, ахь когаш бохуш, хьо кога бухьа долу, ахь хьоьжуш лаьтташ долу латта а цхьаьна хьуна дуьхьал дер долуш, хӀунда аьлча хьо ву АллахӀана дуьхьал ваьлларг. Хьо ву цу АллахӀа хьайн баийтина къинхетам ца эшнарг, цуьнах букъ тоьхнарг, тӀаккха АллахӀа боху, ша хьан дахар хала дийр ду хьуна. ТӀаккха хала дина хьан дахар, хьо кхеташ ца кхеташ, хьо кхеташ ца кхеташ, юха ца довзарна дуккха адам, шен дахарехь тӀеӀитталуш долу белхаш, шен балха, некъ, шен вахар-вар, шен бедар а цхьаьна, тӀеюхуш йолчу бедар а цхьаьна, и бедар йохар а цхьаьна, и тишъялар, и ятӀар а цхьаьна, шен лазайолуш йолу меже а цхьаьна, шен кхеташ долу иштта дӀадех дуккха, и дерриге белхаша, и шен ца довзарна, уьш стенах ду, уьш хӀунда ду ца хаьа. Амма хӀоранна а лаьа уьш, Дала зуьйш ву со, зуьйш-м ву, зуьйш-м верриге а ву, зуьйш-м хаьий хьуна ФирӀавна а вара, зуьйш-м хаьий хьуна Абу ЖахӀла а вара, зуьйш-м хаьий хьуна верриге керста а ву, дерриге адам ду зуьйш-м. Делахь а, и хьо зуьйш ву олучу хенахь, и цхьа корта айба бай ма алахь, и зуьйш ву, хьо зер стенна ду техьа алий, цу тӀехьа хаттар хӀоттадехьа, стенна зуьйш ву теша хьо, чӀогӀа ийман долуш, цхьа а къинош доцуш я цу къиношах тоба деш, наггахь дожахь къа, и къа дожар бен, кхин гӀалат ву хьайгахь ца латтош, доьжна долу къа сихонца цунах тоба дой, иза цунах юьстах волуш, кхидӀа Делаца йолу юкъаметтиг ерриге дика лелош, хьо Ӏибадатца буьйсанаш денъеш волуш, Къуръанаца гергарло чӀогӀа долуш, иштта дӀадехха, цу кепара хьан Делаца йолу юкъаметтиг дукха чӀогӀа хиларна, хьан ийман дукха лакхара хиларна, хьоьгахьа кхин хьо зезийна, хьуна тӀе цхьацца баланаш дахкийтина, хьоьгара дӀадаха къинош дацахьа, и къинош хьоьгара дацахьа, хьо зезийна, хьо даржашкахь лакхаваккха, хьо лакхаваккхархьама зуьйш, цу кепара меттиг болуш вуй хьо? Цу кепара хьолехь вуй хьо, иштта кепара дуй и хьан дахар, ахь хьо зуьйш ву бохуш долу хьан дахар? Ахь хьо зуьйш хьуна хеташ долу, ахь цу кепара туьдуш долу и хьан дахар? Ахь хьо хӀун дийр ду, Дала зуьйш ву со аьлла, и корта айббина олучу хенахь, ас тӀехьа дерш уьш ду аьлла, цу кепара ойбуш бу ахь и корта? Я хьо зер ду теша, хьан къинош, хьан боьхалла, хьан Ӏесалла, ахь Дала бохург кхочуш ца дар, ахь хедош долу Делан дозанаш, ахь кхочуш ца деш долу фарзанаш, кхочуш деш дерг а, ахь ца деш иза шен хан чохь, шен дан ма-деззара кхочуш дуьззина, иштта дӀа, цу тайпа йолу хьан ледарлонаш, цу Делан динаца хьан йоцу терго, цу Делан дин Ӏамадарца, цуьнца бала кхачарца, и довзарца ахь тухуш болу букъ, иштта дӀа, цу кепара долу бахьанаш ду теша и хьо зер тӀехьа дерш? Хьо зер бахьана ахь хьо зуьйш ву аьлла туьдуш, и корта айбочу хенахь ахь, хьуна лууш дерг цигахь хьо зер, хӀокху шиннах муьлха агӀо ю? ХӀокху шиннах и хьалхара йолу агӀо ю техьа хьан ерг, я и шозлагӀа йолу агӀо ю техьа хьан ерг? Зер-м цундела зер дерриге ду, хӀара дуьне ша ду зер. Зер-м, зер-м иблисана а дара АллахӀа зер, иза а дара АллахӀа зийна. Делахь а, вай ма-аллара, хьо муьлхачу кепара зуьйш ву, ахь корта айба хьо чӀогӀа ийманаца ву аьлла, хьо дика стаг ву аьлла, хьо Делан гергара эвлаяъ ву аьлла зуьйш ву те хьо, я шайтӀан новкъахь лелаш ву аьлла, хьо шайтӀан эвлаяъ ву аьлла, цунна некъах хьо юхаверзийтархьама, цунна некъах айхьа лелош болу, цунна некъах хьо кхетийтархьама, хьо юха цу ийманах нисвархьама, хьо цу къиношах хьалхаваккхархьама, хьо кхетар вацара техьа аьлла, хьо метта вогӀур вацара техьа аьлла, айхьа лелош цхьадолчух мукъана хьо юхаверзар вацара техьа аьлла, цу хьан боьхаллина зуьйш ву техьа хьо? Муьлхарг ду техьа и ахь хьо зуьйш ву аьлла туьдучу хенахь, цу хьан тӀехьа дерг? Зуьйш-м верриге ву хьуна, шеко яц. Зуьйш а, ца зуьйш цхьа а ван вац хьуна. Ша хӀара хӀусам, хӀара дуьненан хӀусам ю, зер хӀусам. Зер хӀусам ю хӀара дуьненан хӀусам а. ТӀаккха хӀокху дуьнен чу ког мел баьккхинарг, и мел чӀогӀа дика верг а, мел боьха верг а, верриге ву зуьйш. Зе ца зуьйш цхьа а вац. Делахь цу зеран шиъ некъ бу, хьайниг муьлхарг бу техьа иза, аццехь кхета везаш. ТӀаккха вай ала гӀертарг, и хьайн тӀе нислуш долу, и хьайн тӀе ца луш долу гӀуллакхаш, и хьайн цхьана эшшара дӀа ца доьдуш долу хӀума, и хьайн дерриге дуьхьал дийлар, ахь тӀе юха бедар а цхьаьна, ахь тӀе юха бедар а цхьаьна, и ахь мачи чу билла ког цхьаьна дуьхьал юьйлуш, маша декъал юьйлуш, пхьош, куьйга чу дуьллуш долу пхьош дуьхьал дуьйлуш, Цхьа кӀеззиг нислуш долу хӀуманаш а цхьаьна, и дерриге хӀуманаш а ду хьо зуьйш, хьо зуьйш ду и дерриге хӀуманаш а. Далла хьа стен зуьйш ву хьо, и ду хаттар. Стен зуьйш ву хьо? И вай вийцина дикачех ву аьлла зуьйш вара теша хьо, оццул диканиг ву хьо? Я хьо цу дикачех вацахь, тӀаккха я боьхачех ву хьо, цу боьхаллин зуьйш ву хьо. Цундела тӀаккха хьуна хаа дезарг, хьан тӀаьххьара хила дезаш долу жоп тӀаккха, хьо тӀеван дезарг тӀаккха, хьо къера хила дезарг тӀаккха, ахь мукӀарло дан дезарг тӀаккха, и хьайн тӀе нислуш долу дерриге хӀума, и хьайн тӀе хӀотталуш болу муьлхха бала, кӀеззиг хӀума бен бацахь, тогар дӀабар бен и бацахь, и кӀеззиг болу бала а цхьаьна ахь хьайн тӀе хӀотталуш болу, аса верриге баланах хьо кхета везарг, хьо зер ду-кх, и вай верриге кхеташ а ву, далахь муьлха кепара зер ду и хьан дерг. ХӀоранна а ша дика вевза, АллахӀа Къуръан чохь а вай ма-дийццара. ХӀоранна а ша дика вевза, муьлха кепара зуьйш ву АллахӀ хьо. Аса шина хьолах, муьлха хьолах зуьйш ву хьо АллахӀ. Цунах кхетахь, цунах айхьа нах Ӏехабахь, хьой мукъана ма Ӏехавехьа, Дела хьоьга Ӏехалур вац хӀета. Хьой мукъана ма Ӏехавехьа цунаха, хьой муьлхачу агӀор зуьйш ву АллахӀ. Цунах кхетахь хьо, цундела и хьуна нислуш долу, и хьуна тӀе нислуш долу муьлхха дерг а, цу дахар халонах долу и кӀеззиг хӀума бен дацахь а, ахь кхин чӀогӀа чоьте ца лоцуш хӀума иза далахь а, амма цу дахар халонах дарий иза, секунд хан бен ца еънехь а цхьана хенан хьо тӀаьхьавитирий цо, цхьа кӀеззиг бен са датӀийнехь хьан дог датӀийрий цо, мелла а бен дацахь оьгӀазвахийтарий цо хьо цу хӀоттаделлачо, и цу кепара дарий и хьуна тӀе хӀоттаделла долу зер, и цу кепара нисделла дарий и хьуна хилла долу, и хьуна тӀедеана долу зер, далахь тӀаккха и зер хьуна мичара деана ду, хьо цу Делан динах дӀахьевзинчу тӀера, цунах АллахӀа хала дина ду теша и хьан дахар, я хьо и дахар ду теша хьан Делан динах хьо дӀахьевзина воцуш, хьо цунах хьан дахар хала дина доцуш, амма хьо чӀогӀа Делан гергара эвлаяъ волуш, цунах хьан даржанашкахь хьо лакхаваккхархьама, кхин хьо цӀанво хьан къинош дисина къинош а доцуш, аса кепара зуьйш ву теша хьо. Цунах дара те и кӀеззиг долу, хьуна тӀе а Ӏитталуш долу, хьуна кӀеззиг долу, хеташ долу белхаш а цхьаьна, и дуьненна халонна долу белхаш, и дерриге муьлхачех дара те? Цундела дӀадуссахь ахь уьш хӀора. Делан динах, Делан Къуръанах дӀахьевзинчун дахар хила йиш а яц, хила йиш а яц цуьнан дахар атта, хила йиш а яц цуьнан дахар баланий доцуш, хила йиш а яц цуьнан дахар цхьана эшшара дӀадоьдуш, хила йиш а яц цуьнан дахар ирсе, хила йиш а яц. Вай тохара а дийцира, и Къуръан чохь, цу Къуръан чохь АллахӀа ирсе хилар хоьттинарг, ирсе хилар хоьттина долу белхаш, уьш масех бен дацара. И масех долу белхах цхьаъ дара и Къуръанаца хьо хилар. И цу Къуръанаца хоьттинера АллахӀа ирсе хилар. Цу Къуръанаца вехаш верг бен и ирсе хир воцуш, цу Къуръанах дӀахьевзинарг, цуьнан ирс дайна хир долуш кху дуьненахь а, эхартахь чул а хьалха. Кху дуьненахь дайна хир долуш цуьнан и ирс эхартахь чул а хьалха, тӀаккха эхартахь хаалахь, кхин шозза дайна дуй хьан иза, кху дуьнен чохь дайнехь. Кху дуьнен чохь ю ялсамани, кху дуьнен чохь йолчу ялсамани чу ваханарг бен эхарт ялсамани чу гӀур воцуш, кху дуьнен чохь йолчу ялсаманчун, цу ялсамани чуьра чам баьхнарг бен, эхарт ялсаманах цо чам боккхур боцу ялсамани кху дуьнен чохь ю. И кху дуьнен чохь йолчу ялсамани чу хьо кхачалуш вац, я кхочур вац цкъа а, Къуръанах хьо дӀавирзина а волуш, Къуръанах хьо букъ тоьхна а волуш, Къуръанаца хьо вехаш воцуш, Къуръан хьо охьатесна а волуш, Къуръанаца хьан гергарло доцуш, цу Къуръанаца хьо вехаш воцуш, хьо кхача йиш а яц кху дуьнен чохь йолчу ялсамани. Кху дуьнен чохь йолчу ялсамани кхача хьуна, цу ялсамани кхача АллахӀа хьоьх къинхетам беш хьуна даийтина дара и Къуръан. Ткъа хьо хӀинца а ву и Къуръан деша а ца хууш Ӏаш. Хьо хӀинца а ву и Къуръан деша хуушехь, деша а ца доьшуш Ӏаш. Хьо хӀинца а ву и деша хуушехь, цуьнан маьӀнах кхета а ца гӀерташ Ӏаш. Хьо хӀинца а ву и кхета аьтто боллушехь, цунах букъ берзийна Ӏаш. Хьо хӀинца а ву и Къуръанан маьӀнах, тӀоккхур долу маьӀнах кхеттехь, цунах кхачо йина Ӏаш. Цу Къуръанан марзо, цуьнан кӀоргенехь юй ца хьожуш, цу кӀоргенехь йолчу цу марзонах чам ца боккхуш хьо хӀинца а ву. Масане бес-бесара агӀонашца тесина вай и Къуръан дӀа. Маццул гена дехаш ду вай цу Къуръанах. Маццул чӀогӀа берзийна вай цунах, цу Къуръанах букъ. АллахӀа и Къуръан доллушехь даийтина: «ورحمة للمؤمنين», муъмин нахана къинхетам беш. Муъмин нахана къинхетамца ДӀаийцина АллахӀа и Къуръан доллушехь, АллахӀа хьайх бина болу къинхетам схьа ца оьцуш, и къинхетам ца эшна, и къинхетамах букъ тоьхна, и къинхетам охьатесина, тӀе чан йиллина латтуьйтуш бу ахь, хӀораммо а вайх шен хӀусамехь, шен хӀусамехь латтуьйтуш и къинхетам АллахӀа баийтина болу, хьай вуьйцу, хьайн дахар нисдан, хьайн дуьненан дахар, эхарт дахар нисдан, АллахӀа хьайх бина болу къинхетамах цу кепара букъ берзийра ахь. Амма байтамал хаалахь цунах, цу дерригенах байтамал хьуна хьайна хир ду хьуна къемат дийнахь, делахь а хир ду иза хьуна цхьа а бала пайда боцучу дийнахь, хьуна орцахвала да я нана доцуш, йиша я ваша доцуш, хӀусамнана я доьзал воцуш, цхьа а хьуна тӀехӀотта да воцуш, хьан ма хийна дала цхьа а хӀума доцуш, хӀокху дуьнен чохь дерриге хӀума хьайн долахь хиларх, хӀара дерриге дуьне дуьззина, деши дети хьайн долахь хиларх, ахь бӀаьрганегӀар ца тухуш ма хийна цу дийнахь, цу жоьжахатин Ӏазапах хьалхавала ма хийна кхоъ ца деш, и дерриге цхьа а хӀума хьайна бух ца дуьтуш, дӀалур долчу цу дийнахь. Амма хаьий хьуна, и дерриге хьан дан а доцуш, ахь делча а хьуна пайда а хир боцуш цу дийнахь, тӀаккха дохко хьо вийла ваьлча, тӀаккха и тӀаьхьа хир ду хьуна, тӀаккха и баккъал тӀаьхьа хир ду, тӀаккха хир ду хьан деккъа дохко вийлар, я лайтани кунту тураба, ма баххара цу майданехь лаьттар болчара, да вис, латта хила дӀаваьлла велар-кх со, латта хила дӀаваьлла велар-кх со, сан нанас, сан нанас со вина а ма велар-кх со, кху дуьнен чу ваьлла а хила ма велар-кх со, хьо баха волавелча, хьо баха волавелча, да вис, я лайтани лам аттахиз фуланан халила, хьенех доттагӀа лаьцна а хила ма велар ас, хӀунда лелийра ас цу хьенехаца доттагӀалла, хӀунда лелийра ас цу хьенехаца доттагӀалла, цу Къуръанах со дӀахьийзош волу доттагӀа, цу Къуръанан со тӀе ца вуьгуш волу доттагӀа, цу Къуръан суна деша ца Ӏамийна волу доттагӀа, цу Къуръанан тӀе со куьг лаьцна ца вигина волу доттагӀа, цу Къуръанан марзонца суна чам ца кхетийтина волу доттагӀа, хӀунда леци ас и доттагӀа, хӀунда ви ас и сайн доттагӀа бохуш дийнахь, мелхо а цу дийнахь, и доттагӀий, вовший, мостагӀий хила дӀахӀиттинчу дийнахь, и верриге доттагӀий, и дуй биъна болу доттагӀий, и вовший цхьана кедара юуш бехна болу доттагӀий, вовший бедарш тӀеюхуш, цу кепара уллера хилла болу доттагӀий, и берриге доттагӀий цу къемат дийнахь хир бу уьш, вовший мостагӀий, мостагӀий хир бу уьш цу дийнахь, Делах кхийрина боцурш. Делах кхийрина боцуш болу доттагӀий, кхидӀа болу дерриге доттагӀалла, кхидӀа долу дерриге дуьненан хӀуманна хьан хилла долу доттагӀалла, и верриге доттагӀа цу къемат дийнахь хьан мостагӀа хила дӀахӀуттур ву хьуна. ХӀуъа дина, хӀуъа дина и хьо чу татта меттиг бер бацара техьа шена, ша кӀелхьарвала бохуш хир ву хьуна. Хьан верриге го, хьан берриге доттагӀий, хьан берриге накъостий, хьан уггар уллера хьан дуй биъна накъостий, церах цхьаьллиг цхьаъ хир вац хьуна, хьох дог лозуш, я хьоьца бала кхочуш, я хьо бала ца кхаьчча, я дог ца лезна хьо, хьо волчу Ӏад мукъана а вича, доккха гӀуллакх дара, хьо Ӏад а вуьтур вац хьуна цара. Хьан доттагӀаш цу къемат дийнахь, хьо хьо волчу Ӏад а вуьтур вац хьуна. Хьайн луъучу хьара хьо, суна коча ма воллахь аьлла, хьох веккъа юьстах ваьлла Ӏийр вац хьуна и доттагӀа. Мелхо и хьан доттагӀа къемат дийнахь хьуна бале вер волуш ву хьуна. Хьуна бале вер волуш ву хьуна хийла, хьуна дага ца догӀуш, ахь терго ца йина, хьан бала ца кхочуш, ахь хийла аьлла долчу дашаца, вахана волу меттиг, дина долу гӀуллакх, и Делан динца нийса доцуш долу хӀума и хиллехь, хьарам агӀор, Ӏесаллин агӀор и хиллехь, цу кепара долу и дерриге хӀуманаш, и цу кепара долу кӀеззиг долу хӀуманаш цхьаьна юьхьара а лоьцуш, соьга хьенехо дайтира-кх иза. Со хьенехо вигира-кх циге, хьенехо гӀо дира-кх суна, хьенехо марздира-кх суна, хьенехо Ӏамийра-кх суна, хьенехегара хезира-кх суна и дуьххьара, цуьнгара марзделира-кх суна иза, цо гайтира-кх суна иза, цуьнгара гира-кх суна иза бохуш, ас кепара тӀехваьлча а долуш долу хӀуманаш тӀехь цхьаьна хьо цу жоьжахати чу ийзон верг, хьуна тӀе ког баьккхина цу жоьжахати чуьра ша хьалавийла гӀерташ, хьо цу чу ийзон верг хьан доттагӀа ву хьуна. Хьан доттагӀа, хьан уллера накъост, хьан дуй биъна волу доттагӀа ву хьуна. Хьан чу тӀе а вуьйш, цунна дуьхьа ахь тахана ахча а ца кхоош, цунна дуьхьа ахь тахана цхьа а хӀума а ца кхоош, ахь цунна дуьхьа, цунна гӀуллакхана хьайн гӀуллакх кӀел а дуьтий, хьо ара а ваьккхина лелаш ву и хьан доттагӀа. Цо хьо тӀе ког таӀош, хьо жоьжахати чу таӀош хьо хьалавала гӀертар ву хьуна цу жоьжахати чуьра. Хьуна дага а ца догӀуш, ахь тидаме ца эцна долу хӀуманаш цхьаьна хьан текхош, ХӀоккхахь иштта доггахь вуьшта ма хилира, я АллахӀ, бохуш. ХӀара бахьана ма дара иза, хӀара соьца царна ца веанехьара, хӀокхо соьга ма де аьллехьара, ас дина хир ма дацара, хӀара ма вара девзаш верг, суна хӀокхо хьеха ма ца хьийхира, хӀокхунна ма хаьара мегаш даций, хӀокхо соьга ма ца элира, хӀокхунна ма хаьара рузба дан дезий, кхо соьга ма ца элира рузбанга хьан вола, я куьг лаьцна вала ма ца вира со, хӀокхунна ма иштта дӀа. Хьо валуьйтур вац хьуна цхьана а кепара, жимма а, маьӀарта сума а долуш, цу хьан доттагӀчу вон кӀелхьара, цхьана а кепара. Хьан цундела АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу хьуна цу дийне хьо дӀакхачале хьалха, Къуръано дуьйцу хьуна, хьан мостагӀий цу дийнахь муьлш хир бу хаьий хьуна? Хьан доттагӀий, хьан накъостий, хьан дуй биъна доттагӀий, хьан чу тӀе а боьлхуш болу доттагӀий, цхьаьна кедар юхуш болу доттагӀий, вовшийн куьйгаш делла дуй биъна доттагӀий, уьш хьан мостагӀий хир бу хьуна цу къематчу дийнахь. Цу доккхачу дийнахь хьо кӀелтеттина, ша хьалавала гӀерташ цу жуьжгӀатах, даллахь а, и хьан мостагӀий хир боцуш болу доттагӀий бу, уьш буьйцу вайн Къуръано. Цу Къуръан чохь АллахӀа уьш муьлхуш бу, билгалбоху вайн, уьш бу и хьан, цу хьо, цу жуьжгӀатенах чу тоттур воцуш, мелхо а, и хьуна мостагӀий хир боцуш болу доттагӀий цу къематдийнахь, уьш Делах кхийрина болу доттагӀий, Делах кхерар тӀехь цхьаьнакхетта болу доттагӀий, Делах кхерарца хила долу шайн доттагӀалла, шайн накъосталла, цу тайпа болу доттагӀий, уьш хир бац хьуна цу къематдийнахь мостагӀий, уьш хир бац хьуна вовшийн жуьжгӀатах цхьаъ чу татта гӀерташ, уьш хир бац хьуна аьлла, юкъара бехира АллахӀ. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Делах кхийрина берш боцурш, элира АллахӀа, и доттагӀий. Делах кхоьруш хилла боцурш, кхидӀа болу берриге доттагӀий, вовшийн мостагӀий хир бу цу дийнахь. Ткъа и Делах кхоьруш хилла болу доттагӀий, уьш бу вовшийн гӀоьнчий хир берш, уьш бу вовшийн дог лозун берш, уьш бу вовшийн шапаӀат ден берш. Цундела хьалха салафаш олуш ма-хиллара, имам Хьасанул Басрис: Делах кхоьруш болу нахаца гергарло леладелахь алсам. Цу Делах кхоьруш болчу нехан, цу муъмин нехан къематдийнахь шапаӀат ду. Деле Дала царна лур долуш шапаӀат ду церан. Ткъа цу жоьжахатах хьо хьалхавала хьайн шапаӀат цуьнгара леха, я цуьнгара хьайн шапаӀате сатийса агӀо хьуна хила, хьуна гӀо хила, хьо жоьжахати чу тоттур воцуш, мелхо а хьо цу жоьжахати чу воьдуш валахь, хьо цу жоьжахати чуьра хьалавоккхур волу доттагӀий, уьш леталахь хьайна дуккха, уьш хилийталахь хьайн дахарехь дуккха, гулбелахь уьш хьо дӀаваханчохь, хьо нисвеллачохь, цу Делах кхоьруш болу нахаца царна гергарлонаш тасалахь, цаьрца царна гергарлонаш хилийталахь хьайн, гича хьо вевзар волуш цу къематдийнахь, ванах, соьца ламазехь хилларг, соьца маьждигехь хилларг ма ву хьенех, тхо цхьаьна ма хилар, тхо цхьаьна ма хилар Далла Ӏибадат деш, иштта цу кепара цу шапаӀат, цу доттагӀаша, иштта цу кепара а дийр ду. Цу кепара хир ду цара шапаӀат дар а Деле: «Я АллахӀ, тхоьца царна ламазехь хилларш ма бу уьш, тхоьца рузбанашкахь, тхоьца маьждигашкахь, тхоьца дарсашкахь, тхоьца Ӏибадаташкахь хилларш ма бу уьш. Хьалха бахийтахь, шапаӀат дайтахь тхоьга». Дала тӀаккха царна и шапаӀат дан пурба а лой, шапаӀат а деш. Цу жоьжахати баха хьакъ хилларш, цу жоьжахати баханарш а цхьаьна, цу жоьжахати баханарш а цхьаьна, цу жоьжахати чуьра хьалабохур бу и санна болчу доттагӀаша. И цу жоьжахати баханарш а цхьаьна АллахӀа ялсамане охӀлунега омра дийр ду, дуьло хьовса цу жоьжахати чохь шайна вевзарг цхьа а вуй, шайна вевзарг хьавалаве цу чуьра бахана, хӀораммо а цу ялсаман охӀлунах болу, цу дика нахах болу, цу декъала хилла болчу нахах хӀораммо а цу жоьжахати чу хьаьвсина, хӀораммо шен-шена вевзарг: хьенех суна вевзаш вара, минех суна вевзаш вара, хьенех дика стаг вара, минех а иштта вара, ма хуьлу волуш вара, бохуш цхьана агӀор хьо кӀелхьарваккха гӀерташ, цу дикачу наха шапаӀат деш хьалабохур бу, хӀораммо а цу жоьжахати чуьра нах хьалабаьхна шаьш хьабаьхкича олуш АллахӀе: «Тхайна вевзарг, я АллахӀ, оха цхьа а ца бити хьуна цу жоьжахати чохь». Далла хьа бисина тӀаккха нах хир бу цу чохь. Ахь ойла йой, бисина нах хир бу цу чохь кхин, цу жоьжахати чохь керстанаш а боцуш, бусулба а болуш хила, кхин а бисина нах хир бу, маьӀна ду хаьий хьуна цуьнан. ТӀаккха цу дикачу нахаца гергарлонаш ца лелийна нах хилла а дуккха, уьш хуьлуш а бу. Цу дикачу нахаца хьакхабала а ца лууш, цу Делах кхоьруш нахана юххе баха а ца лууш, хӀунда ца лаьа хаьий хьуна? Цара вуьтур вац, цара хьайн луъург лело вуьтур вац. Цара хӀара де эр ду, цара ламаз, цара марха, цара Къуръан, цара кхидерг, цара хьарам дерг ма де, цара хьарам хьанал къастаде, ваджиб дерг, ва дика дерг, доцург, са ду, са ду хьан. Ца вуьту хьо хьайн хӀума даӀа, хьайн са мукъадала, хьайн са даӀа, ца вуьту хьо хьайн хӀумангахь дӀаваха, хьайн паргӀат ваха, ца вуьту хьо хьайн чомахь болх бан а цхьаьна, хьайн ахча даккха а цхьаьна, хьайн дуьненан хӀуманна тӀехь дӀаваха а ца вуьту хьо. Ва хӀара хьарам ду, хӀара мегаш дац, ма даӀа хьарам дерг, ва Дала лур ду хьуна, Дала яздинчух вер вац хьо, хьарамчух хьо дӀакъаьстича боху, ца вуьту хьо, са ду хьан. Цундела цхьа нах уьйду иштта нахах. Царна ца деза цаьрца гергарлонаш, царна ца лаьа цаьрца охьахийша, царна ца лаьа цаьрца вовшах беттабала, царна ца лаьа цаьрца чу тӀе хила, царна ца лаьа цаьрца цхьа юкъаметтигаш хила. Иштта шена дӀаваха атта ду, дуккхачарна моьттуш ма-хиллара, девзаш ца хилча аттох ду, динах дерг девзаш ца хилча, ца хаьа бехказло ма ю, тӀаккха аттох ду, дац. Хьо Ӏехавелла, ай, хьо Ӏехош ву ахь, ай, хьо Ӏехош ву ахь, ца хаьа бехказло ялахь а, цу агӀор хьо кӀелхьарвалахь а, амма хӀунда ца хиира хьуна, цунах муха вер ву хьо кӀелхьар? ХӀунда ца хиира хьуна бохуш долчу хаттарах кӀелхьар муха валавала хьо? Цу хаттаран хӀун дан воллу хьо? Цу хаттарах валлур вац кӀелхьар. ХӀунда ца хиира бохуш долчу хаттарах кӀелхьар хьо вер вац, хьуна хаа аьтто болуш хьуна ца хиънехь. Хаа аьтто суна бан бацара, и Ӏамош меттиг бан бацара, и хьоьхуш агӀо цхьа а суна карам ца бира аьлла, хьан хьал дацахь, хьо тӀаккха кӀелхьар вер вац. Цундела ца хаьара бохуш йолу байракх айбе, хьайн паргӀат ваха ма гӀерта, ахь айхьой бердах гӀуш ву ахь. Цундела цу кепара нах ма-хиллара, цу дикачу нахаца, цу Делах кхоьруш болчаьрца гергарлонаш ца дезаш нах ма-хиллара, уьш цу жоьжахати чуьра хьалабовлуш хир бу тӀаьххьара. ТӀаьххьара тӀаьхьабуьсур бу уьш. ХӀораммо шена вевзарг хьалаваьккхинчул тӀаьхьа, пайхамарийн шапаӀаташ хиллачул тӀаьхьа, малайкийн шапаӀаташ чекхдевллачул тӀаьхьа, ва муъмин нехан шапаӀаташ, шахӀидийн шапаӀаташ, берриге шапаӀаташ чекхдевллачул тӀаьхьа, тӀаккха тӀаьххьара цу дерригенал тӀаьхьа АллахӀ хьалабоьхначарна юкъахь хьалабевр бу тӀаьххьара цу жоьжахати чуьра бовлуш берш а. И тӀаьххьара тӀаьхьабисина болу бусулбанаш. Бусулба нахаца и шен доттагӀалла Делах кхийринчаьрца ца лелийна болу нах а, уьш тӀаьхьабуьсур бу цу жоьжахати чохь а цхьаьна. Цундела и доттагӀа Делах кхоьруш верг ахь хьайн лацар, хьарам-хьанал хьайга къастадойтуш верг ахь лацар, иза хьуна пайде ду, иза хьуна пайде ду, эхартахь болчу кхерамах хьалхавала, амма кху дуьнен чохь ва Дела къинхетаме ма ву, Дала вайна ца гечдина хьанна гечдийр ду, ва вай ламаз кхидерг деш ма ду до нахе хьажахь бохуш, хьуна кху дуьнен чохь паргӀат волуш болчу нахал а волий бу хьуна и кхерам туьйсуш болу нах, хӀунда аьлча и кхерам туьйсучара догахь болчу кхерамах кӀелхьарвоккху хьо, и паргӀато хьуна лучара догахь болчу кхерамах кӀелкхуссу хьо. Цундела хьуна цигахь болчу кхерамах кӀелхьара хьо воккхуш болу доттагӀий бу, волий, цу доттагӀашкара хьайна хир долу шапаӀатца, цу доттагӀашкара хьайна дуьнен чохь хир долу, дуьнен чохь цаьргара хьайна хир долу, Делан динехь хьо нисварца, Дала хьарам динчух хьо дӀахадаварца хьайна хир долчу гӀоьнца цхьаьна. Цундела и доттагӀалла бусулба дино чӀогӀа лакхарчу меттехь леррина, чӀогӀа терго тӀеяхийтина а дара. Цундела аьллера пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ахь хьайн доттагӀалла хьаьнца леладо хьажалахь, хӀора а шен доттагӀа верриг ву хьуна», – аьлла. «ХӀора а шен доттагӀа верриг ву хьуна, ахь хьайн доттагӀалла тӀаккха хьаьнца леладо хьажалахь», – аьлла. Цундела цу тӀера дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доттагӀалла тасар цу асхьабашна юкъахь, шен хӀиджрат дина дуьххьара Мадинате дӀаваханчу юьххьехь дуьххьара цо йина йолу гӀулч. Делахь а, мичахь тесира хаьий хьуна цо и доттагӀалла? Мичахь чӀагӀдира хаьий хьуна цо и доттагӀалла? Ас доттагӀалла тасаралла а хьалха пайхамар цу Мадинате ша дӀа ма кхаьччина, Делан хӀусам йоьттира, маьждиг доьттира, хӀинца цу маьждиг чохь, цу маьждиг чохь хьовшах тесира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доттагӀий, и вежарий, и къематдийнахь мостагӀий хир боцуш болу вежарий, ас маьждиг чохь хьуна хаийтархьама, бакъдолу доттагӀалла, Делах кхерарца долу доттагӀалла, Делан дуьхьа долу доттагӀалла, и маьждиг чуьра дӀа а бен хир дац хьуна. Арара маьждиг чу и хир дац хьуна, маьждиг чуьра дӀа ара хир ду хьуна иза. Хьуна цу маьждиг чохь карор ду хьуна и Делан дуьхьа долу доттагӀалла, и дуьненан хӀуманна оьшуш доцуш долу доттагӀалла цу маьждиг чохь лахалахь, и дерриге а маьждиг чохь ца карадахь, цу маьждиг чохь болчарна юкъахь карор ду хьуна и Делан дуьхьа долу доттагӀалла, хьуна дуьненахь пайде долу доттагӀалла, эхартахь хьуна шапаӀат кхочур долу доттагӀалла, и маьждиг чуьра дӀа хир ду хьуна. Цундела и доттагӀалла дар ахь коьрта лаца дезарг, хьуна коьрта хила дезарг цу хьан дахарехь, хьуна хилархьама гӀо цу Делан новкъахь нисвала, цу АллахӀа баийтинчу къинхетам тӀехь чӀагӀвала. И АллахӀа хьайна баийтина болу къинхетам, и къинхетам буйла хьуна хаьа, и хаьа хьуна, и хьо хууш вацахь а, хьан доттагӀо Ӏамор ву хьуна, нагахь Делах кхоьруш волу доттагӀа ахь хьайна лаьцнехь, нагахь ахь лаьцнехь и доттагӀалла, Делан хӀусам чохь, маьждиг чохь хьуна карийнехь и доттагӀа, тӀаккха хьо цо вуьгур ву хьуна, хьо цо вуьгур ву хьуна цу къинхетаме, цу Къуръанан тӀе, цо хьо вуьтур вац хьуна, шена Къуръан доьшуш, хьоьца бала а боцуш, шена ялсаманин некъ лоьхуш, хьо жоьжахате вохуьйтуш, цо хьо вуьтур вац хьуна, Делан дуьхьа долу доттагӀалла иштта хуьлуш а дац хьуна. АллахӀа цу Делан дуьхьа долу, АллахӀан дуьхьа долу доттагӀалла лойла вайна, дуьненан хӀуманна долу доттагӀалла дерриге а вайх дӀа а хадош, АллахӀа и вайна къинхетамна даийтина долу Къуръан, и къинхетам схьаэца, цунах кхетар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.